Tiiloumei Ravguangc ta thuanku nina bam kan tan ne na ning e, ai ni thuanku e twna kumna sandauh ni e. Khou dais khou guang bammei aniu tuang guest of honour, atuang colleague swmei Lanmio, SP Tamenglong, khatnina Naga Women Union tuang President, Reverend kaguayna, pastors, catechist, dais khou guang dungclouna bammei nkunmei gin twna zanc ha gaylang heina pai tha kaganv la kan punina mei hei zumei na ta chakhwang sw e, thuanku e, khatni asei Organizing Committee, the second Rani Gaidinliu Sports Meet 2025 tuang Organizing Committee, khatnina Rongmei Naga Lu Phom Manipur, khatni lungrianmei hei zumei guang bammei guayna ta ai khatni akai zat hang ruina salam ti e, khatni thuankumei ndauh e. Heikumhmei tuang gay kanmei aniu ruina chakhwang swmei, aniu pei swmei Rani ti hei ningtowmei swna, katuang thauna, katuang gay kanmei, katuang pary ta ningtowmei swna, chakhwang swmei swna asei sports meet laeng patna kalun lui da khang, katuang pheykamv ta sui da khang aniu guang kaduaina bam tuang e twna kumna salou ni e. Amu ri khou kamei bhauna kamv patlou kanmei, tagutlou kanmei pheykamv ta asei Rongmei pui nunc hei tagut kaluaina kapheykamv ta suina tagut la khou twna kum sa ni e. Nchumhmei khou ta dingtip lana, chwnchammei lay kazauhna, aniu khat khat ta masuang karina sw khou twna kumna salou ni e. Asei palup khang guangmei, palup talihmei ta na rap mak ge tiki, khat khat tuang ram thay, khat khat tuang ram gay, ganv khat khat tuang gaymei character, khat khat tuang gaymei tuang discipline ta laa kari lana, khatni share sw kari lana, hei tuang sports a chwncham lungchammei naina, khatnina aniu gaeng swna palup khou twna kumna salou ni e. Aniu Rongmei nunc ho gaeng swna bam khang kage nai e. Aniu ataw hei, ai ruina government khou bam the. Government khou bammei le, non-government tuang organization khou kariu lana, taanmei peyna nai e. Taanna bammei guay monitor sw mak peyna nai e. Nang ai bam khou nai e na. Aniu tuang kandih kasiam thau khang, atuang society kasiam thau khang, aniu tuang society kasiam thau khang khou, aniu tuang responsibility de kumna tumei swmei nunc, gaanvmei ta na zauh khou. Kummei ki aniu ni, hu pat kana, nang tuang leadership gaymei, atuang leadership gaymei bam khou, aniu khou kei zat khe kasiam thau khou twna ai sa e kariatlou ni e, tumei nunc guayna khou. Galau swna thau kanmei kin hei, ataw hei social stigma nai e, aniu society khou. Ganv khat ta kasiam khang ning ma, hei social stigma kasiam khou tini zaeng kana, pat kapaeng pat ngam mak ni peyna nai e. Hei ti hei aniu ganv kei na khou, kummei ki free khatnina, gaymei society, kasapmei society ta kasiamlou khou twna kumna salou ni e. Pui sa guang a bam gaymei guay, nangniw tuang thaymei, nangniw tuang samei khou, suanmei khou, taanvmei khou, aniu thaymei khou e na ta, khat khat tuang thaymei ta lou kaduailou lana, aniu tuang Ruangmei tuang gun ta, Ruangmei tuang integrity ta ngak suina ngak a bam khou twna kum salou ni e. Mei nunc ruina aniu ta sintumei tuang society sw tu khou kummei ki, aniu khou, aniu khou ram thay, aniu thay ngam na e, aniu expose sw pat ngam mak tuang, sw pingmei naimei tuang, hei tuang pingmei guay ta sai tu ganv kei kan khou na kumna salou ni e, kumna. Aniu ti hei talou talou bam khou, abai agimei, latlu gaymei tuang society khang howlouna bam e. Hei tuang gay makmei ta ni aniu nda gatna khou. Aniu hei chwncham de, aniu chwncham ma lungcham ma lungc na bam de. Chwnchammei khang, nchumhmei khang fight swna bam de, twmei ta aniu ni lungc lian khou twna kumna salou ni e. Khat khat ta masuangna, gaymei khou, kau ran nimei khou, ataw thau ta nimei kin, sports khou thay mak ge, education khou thay mak ge, baih baihmei tuang field khou thay mak ge, aniu hei tatna bam gay de, tiki supportive sw mak tuang, nkhavlou ni mak tuang, encourage lou ni makmei peyna nai e. Heikumhmei tuang hei makmei thei hakmei tuang thei e ta aniu ganv kei lana, aniu khou gaymei naimei kasang tei, aniu rui talou mak tuang bam khwan sini, sa suina ni ram the. Tazuang taziu mei nunc rui guangna kasiamh mak ni ni ta ram the. Hei zaeng rui na, aniu di hei thu, mamamei rui padik the. Aniu ta siat bak nimei padik e. Zay kasi nimei nunc de tu thay khou. Thow rui na aniu ta zay suilou nina cho, aniu kak khou de aniu zay sui nimei. Khat khat tan sw khou zay nimei aniu tei. Hei zaeng rui na, lungcham chwncham lana, khat khat ta, nzianmei rui padikna, khat khat ta zay thau karina, aniu Nruangmei zat ti hei tidai katuan, tina tilung thau ra khou twmei ta ai meic guay khou kariaklou ni e. Kumna plup nimei nunc ni, plup suina plup lou o, khat khat ta respect swna, ting khat khat ta sakhwang sampouh swna, nangniw tuang thaymei tei plup suina plupna, hei hei aniu tuang Nruangmei zat ta tidai thau khang aniu tuang sports tuang through ka swlou khou twmei ta kum kariaklou ni e. Guang bammei team guayna ta ni thuanc ku e. Nangniw du du amna guang bammei mei nunc ta ni thuanc ku e. Nangniw tuang hei hei sana taanv khat e twna ning e. Asei guang rui na decision khat lana, tabui thiak khang tumei nunc tei ni empower sw ni cho twmei tei, aniu kaphian cham lana, lungning chwn khatna swna, kasiam thaulou khou twna kum salou ni e. Ai ni Nruangmei na swna, lungc bam zaeng khou na, any Nruangmei tuang zat, kum ta pui nunc khang kadai swna, ntumei nunc khat khat ta kasiam thang khou, kage naimei tuang puni ni, ai ni bam e twmei ta ni guay khou salou ni guay sa kan the. Guang bammei mei zu mei ta thuanc ku the, guang na siam lou si di. Pui khang thuanc ku e, aniu rui tuang swmei aniu tuang duty lu hana kamei IAS, Deputy Commissioner Thoubal, aniu tuang ma'am rui tinmei azuh nai bam tuang ski lu suk chakmei naimei zaeng rui aniu rav khou guang kazauhlouna katuang nthukmei khatni lungning sing khou rui